Aduh, capek juga nuntun motor. Aduh, iya, si TB gue lupa. Aduh, keburu dilumutin itu anak. Aduh, Be, lu kenapa bisa begini, Be? Aduh, gua mah. Wah, di mana-mana jasa lagi. Beratan dosa lu, Be. Aduh, berjasa anak kebanyakan dosa. Aduh. Gua taruh sini aja dah. Be, yang tenang ya, Be ya. Sorry kalau gue banyak salah. Astagfirullahaladzim. Tong, anak siapa lu di sini tidur gua di rumah gua? Bangun Tong, jangan mabok di sini Tong. Bangun bangun. Kokom ini. Ih, mau anak mabok aja kali tanyanya dia mah ya lah.